דער אייבערשטער זאל העלפן זיין דבוק אין אייבערשטן, דינען דעם אייבערשטן, טון די רצון השם, גייט אריבער די בלבול המוחות, ברוך השם דארף קענען צוטיילן די זאך, אידעלאגיע איז איין זאך און מענטשן איז נאך א זאך, אמנם הלא משנאיך השם אשנא מתקוממיך אז שטייט עס בלשון מפעיל, טאקע די חוטאים מחטיאים, מורידים למעלה פסק'נט מען אויך נישט היינט אבער אויף זיי איז זיכער באבוד רשעים רינה פון זיי רעדט מען נישט. די שמאלנים וואס מאכן פון די שטותים אידעלאגיע אבער אויך נישט אויף יעדן איינעם אבער די זענען מחטיאי הרבים אפיציעל און די אלע וואס זענען געווען משך די יארן די אלע זאכן משנאיך השם אשנא און אפילו פון די און אפילו פון די איז אויך געווען ווי בן גוריון מיט די אלע חברה וואס זענען געווען די ריכטיגע הלא משנאיך השם אשנא פון דעסטוועגן דאך לאחר המעשה איז אויך געגאנגען בבא סאלי מתקן זיין די נשמה ווייל אפילו פון זיי איז אויך דא נשמות גרויסע נשמות וואס זענען נעבעך אריינגעפאלן ביז זענען געווארן חוטאים ומחטיאים ווי ירבעם בן נבט וואס איז געווען משיח בן יוסף און כל הגדול מחברו ביז ער איז געווארן חוטא ומחטיא און אוודאי האט אן דעם תיקון וועט ער זיין פון די גרעסטע איז אפילו פון די וואס איז חוטא ומחטיא וואס כמעט שאין מספיקין בידו און במצב הנוכחי דאס איז א בחינה פון אין להם חלק וועלן זיי אויך ווערן מגולגל נאכאמאל און נאכאמאל און צדיקים זענען מתקן מען טרעפט די זכותים די נקודות און מען טאר נישט ברענגען משיח חס ושלום פאר די צייט און איינער פון זיי זאל נישט בלייבן אינדרויסן. און דאס איז א האקעלע זאכן וואס ס'מיינט דעת הבדלה מנין צו קענען מבדיל זיין מבדיל זיין אין די אלע ענינים. אבער אוודאי איז דא אזעלכע וואס מ'האט שוין גערעדט אז דאס איז פון די 20% וואס איז ממש עמלקים זיי האבן נישט קיין תיקון, און מ'האט שוין גערעדט אז די שמאלנים פון דעמאלטס מייסדי הציונות זיי האבן געטון א מורא'דיגע גוטע זאך, חוץ פון די אלע געפערליכע זאכן וואס זיי האבן געטון, איז זיי זענען טאקע בעצם געווען גרויסע נשמות נשמת עליונים ווי רבי לייזער וואלף מיט הרב קוק מיט די אלע צדיקי אמת האבן עס מעיד געווען. מה שאין כן א גרויס חלק פון די לינקע פון היינט, וואס איז ממש א בחינה פון עמלקים וואס איז נישט שייך קיין תיקון ס'איז בבחינת וכל המינים כרגע יאבדו. ממש א מינוט. על כל פנים איך וויל איבערזאגן, און אפילו מיר זאגן הלא משנאיך השם אז ס'איז נישט בלשון מפעיל ווען מיר לערנען בפשטות, אז ס'שטייט דאך משניאך, איז אויכעט אויף די שונאים ממש איז א אנדערע זאך. לענינינו וואס איך וויל זאגן אפאר דקות'דיגע זאכן. כ'האב געזען היינט די ווערטער פון ר' אהרן טייטלבוים דער קרית יואל'ער רב, ער האט גערעדט פחות או יותר זייער שיין צו די זאך, כ'בין נישט מסכים מיט אלעס אבער ס'איז מער ווייניגער צו די זאך. און דאס איז זיכער אז נשמות וואס האבן זוכה געווען צו ווערן קדושים איז זיכער אז ס'איז שורשם בקדושה. און כ'וויל זאגן נאך א זאך וואס כ'האב גערעדט מיט ר' מיט ר' יענקל ראקוב, האט ער מיר נאכגעזאגט א זאך פון ר' משה בער בעק זכרונו לברכה, וואס ר' משה בער איז טאקע געווען א ערליכער איד, א אוהב ישראל, א תלמיד חכם, אין אלע ענינים, איז אויך געווען אביסל אביסל אין די ענינים אביסל, אבער באמת געווען א ערליכער איד בכלל נישט צו פארגלייכן, ס'איז נישט געקומען פון רשעות, ס'איז געקומען פון לעכטיגקייט, ס'מאכט זיך טעותים. האט ער געזאגט אז ווער ס'ווייסט אז דער רבי זכרונו לברכה סאטמאר רב, וואס דער רבי זכרונו לברכה איז אלעמאל געווען פאר קעגן גיין מיט די אראבערס, און און אויף זיי האט ער געזאגט די זענען נאך ערגער פון די. ווי דער רבי האט געזאגט קרעטשמער רבי אז א א פרומע דיבוק איז נאך ערגער פון א פרייע דיבוק. עס איז א שיגעון וואס ס'קומט מיט א פרומקייט איז א בחינה פון כל תלמיד חכם שאין בו דעת נבילה טובה הימנו. נבילה וואס דאס איז טומאה ממש, און דא רעדט מען סתם פון שיגעון, אבער מיט די שיגעון קען מען מאכן חילול השם און א חורבן וואס דאס איז ערגער פון אלעס. חוץ פון דעם וואס דער רבי האט געווען, דער רבי האט קיינמאל נישט געלאזט גיין צו די גוים אין די וועלט מאכן הפגנות קעגן די מדינה, וועגן די עצם שלש שבועות, ווייל דאס איז נישט די געשעפט פון די גוים, נאר בצירוף אז ס'איז געווען נאך עפעס א אידישקייט פראבלעם. ועם כל זה אפילו ס'איז געווען ניתוחי מתים און זאכן, בשעת מלחמה האט עס דער רבי קיינמאל נישט צוגעלאזט. דעמאלטס איז פיקוח נפש איז די לעבן פון אידן איז פאר אלעס. ווי דער רבי האט געזאגט פונעם שוואכסטן איד האט מען געקאנט עפעס אויסוואלטן. איז די זעלבע זאך ר' משה בער וואס ער וואס ער האט יא וואס ער וואס ער האט יא געהאט די שיגעון פון השם ישמרינו פון גיין מיט די אראבערס און ער האט זיך. און ער האט זיך איינגערעדט אז מיט דעם איז ער מונע שפיכות דמים, איז אויכעט בשעת מלחמה האב איך געהערט מקור מוסמך האט ער געזאגט טאר מען נישט גיין, גיין מיט די אראבערס אויף א אופן ווען ס'רואיג, בשעת מלחמה האט ער אויך פארשטאנען, דאך איז ער נישט געווען גאנץ משוגע, דאך האט ער געהאט אסאך שכל און יראת שמים און גוטסקייט, האט פארשטאנען בשעת מלחמה נישט. און יעצט האב איך געהערט לעצטנס וואס ר' משה בער האט געזאגט, איך פלעג איך איך האב מספיד געווען ר' משה בער בשעתו, איך פלעג נעמען א ברכה, איך האב אים אויסגעהאלפן דא דארט אין זאכן, יעצט האב איך געהערט אז ער האט געזאגט פאר זיין אייניקל אויף די עלטער אז קען זיין מיט די גאנצע וועג זיין אז ס'איז געווען א טעות. ווי צדיקים זענען קיינמאל נישט גאנץ מיט זיך, נישט מיט די חברה וואס איז כאילו רשעות מיט שלעכטיגקייט מיט טיפשות און חילול השם, ואין כאן המקום להאריך. אונז בעטן ביי די סליחות, כלה שער וחותנו, כליות זאל נישט בלייבן קיין איינער, עס שטייט אין פסוק ולא יהיה שריד לבית עשיו, און אין די תפילה שטייט אויך וחותנו אז פון ישמעאל, ימח שמם וזכרם קיין אראבער זאל נישט בלייבן. ווי דער אור החיים הקדוש זאגט אז די גרעסטע קליפה ישמעאל, מען האט קיינמאל נישט געזען זאגט ער קיין אראבער וואס איז זיך מגייר. און וואס איז די פשט פון דעם? מיר האבן שוין גערעדט אסאך מאל אין דעם סוד פון ולא יהיה שריד לבית עשיו, ער איז געווען ישראל מומר, ער האט געהאט א גרויסע שורש בקדושה און שטייט אין מדרש השם ישמרינו, אבער ועם כל זה זאגט דער אר"י הקדוש אז באיזשהו שלב האט ער יא האבן א תיקון, און דאס איז די פשט, אוודאי די מחה תמחה זכר עמלק איז זיין גלייך, אבער ולא יהיה שריד לבית עשיו זיין שפעטער ווען ער וועט האבן א תיקון, איז מוז זיין ס'זאל נישט בלייבן קיין איין שייגעץ קיין איין אייניקל פון אים, חוץ מבני בנו של המן מיט די חברה וואס זענען זיך מגייר וואס זיי האבן נישט קיין שייכות מיט אים, אבער די וואס זענען זיך נישט מגייר אז ס'בלייבט איינער פון זיי קען ער דאך נישט האבן קיין תיקון. און דאס האבן מיר שוין געזאגט כסדר. און דאס איז נישט די מחה תמחה וואס האט מיט אונז, דאס איז די מחה אמחה וואס האט מיטן אייבערשטן, דער זכר עמלק פון ארום און ארום וואס דאס וועט נאר דער אייבערשטער מאכן באיזשהו שלב. וואס אין דעם איז תלוי דער תיקון פון אותו האיש און פון עשיו די גאנצע ענין. אבער פון די תפילה ווייזט אויס אז ביי ישמעאל וועט אויך זיין די זעלבע זאך. אזוי ווי ווען חס ושלום א איד האט חתונה מיט א גוי'טע און ער טוט תשובה, איז ווען ווייסט ער אז ער האט דעם תיקון אז פון די אלע שקצים וואס האבן זיך נישט מגייר געווען איז גארנישט געבליבן פון זיי, ווייל פארדעם קען ער נישט האבן קיין תיקון. און די זעלבע זאך עשיו קען נישט האבן א תיקון ווען איין שייגעץ בלייבט פון זיינע אייניקלעך קען ער נישט האבן קיין תיקון. און ועל זה הדרך מוז מען זאגן ווייזט אויס ביי ישמעאל וואס האט דאך טאקע תשובה געטון, און הגר וואס האט תשובה געטון, אבער ועדיין דעם תיקון בשלימות קענען זיי נישט האבן פאר איין אראבער בלייבט פון זיי. דאס איז זייער תיקון און זייער רצון באמת אין עולם האמת, ס'זאל נישט בלייבן קיין איין אראבער ימח שמו אויף דער וועלט. יעדער אראבער איז א רוצח, א מניוול, שמוץ, רציחה מיט שמוץ, מיט אלע חסרונות אויף דער וועלט און אן קיין שום מעלה אויף דער וועלט. און בפרט ישמעאל וואס דאך כי ביצחק יקרא לך זרע בן האמה, דאס איז בכלל נישט קיין קינד, ס'איז א דבר הפשוט, אזוי ווי א איד א עבד עברי ווען ער האט חתונה מיט די שפחה, איז פשוט אז ער האט נישט קיין שום שייכות מיט די קינדער, ס'איז ביאלאגיש אבער ס'נישט קיין שייכות, ס'הייסט נישט זיינע קינדער על פי תורה, דא רעדט מען שוין פון א איד א עבד עברי, ווייל ס'איז ביאלאגיש, ס'איז גארנישט. איז די זעלבע זאך דער ישמעאל וואס איז בן האמה הייבט זיך בכלל נישט אן קיין הוה אמינא, ס'האט נישט קיין שום שייכות מיט אברהם, נאר דאך איז דא א בחינה פון כי זרעך הוא, אבער למעשה האט עס נישט קיין שום שייכות. אבער על כל פנים כדי ישמעאל מיט הגר זאלן האבן די תיקון איז דאס איז זייער רצון באמת ס'זאל גארנישט בלייבן פון זיי. און כליה, כליה מיינט ס'זאל גארנישט בלייבן. דער חידוש איז נאר, כי ויצחק ולא כל יצחק, אפילו עשו וואס איז נישט קיין בן האמה איז אויך נישט יקרא לך זרע. און ווי מיר ווייסן איז ער נישט נאר זרע אברהם נישט און נישט קיין זרע יצחק אויך נישט, ווייל אברהם מיט יצחק גייט צוזאמען. ביי די קדושה דאס איז אחדות אלעס גייט צוזאמען. מ'האט שוין גערעדט פארוואס, ווייל ס'איז אלעס ביאלאגיש, ווייל די עיקר שייכות פון אונז מיט די אבות, איז די שייכות נישט מצד די גוף און מצד די נשמות, אבער ביי זיי איז דאך נאר די קשר מצד די גוף, און די עיקר איז דאך נישט די גוף, די עיקר איז די נשמה. און דאס איז די ענין, איי שטעלט זיך די קשיא, פארוואס קומט זיך א מענטש וואס קומט זיך מיתה, פארוואס זאל בלייבן כרת כליה אז ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר? אבער דאס איז דער סוד הענין. ביי אונז שטייט טאקע ובנים לא יומתו על אבותם, און מ'האט שוין גערעדט אז עס קוקט אויס אפילו דארט ביי כרת וואו ס'איז ערירי, איז ווייזט אויס אז דאס איז נאר קינדער אונטער די בר מצוה, אבער קינדער העכער די בר מצוה האט נישט קיין שום פשט ער זאל שטארבן, משה רבינו האט עס געפועלט, אבער ס'איז פשוט ס'איז דער רצון השם ווי מ'זעט אז ס'האט נישט קיין שום פשט ער זאל שטארבן בעוון אביהם ווען ער איז שוין א בחור העכער די בר מצוה צו א מיידל העכער די בת מצוה. נאר אויף אזויפיל איז יא דא א ענין אז טאמער דער דער קינד אליין האט אויכעט עפעס א עבירה, טאמער דער דער טאטע דער קינד אליין האט אויכעט עפעס א עבירה, און מען רעדט אז ער איז שוין העכער די צוואנציג וואס בית דין של מעלה איז מעניש. איז עדיין קען זיין אז טאמער דער טאטע איז ממש ריין, עט דער קינד אויך נישט שטארבן כדי דער טאטע זאל נישט האבן צער. אבער אז דער טאטע איז נישט בסדר, און דער קינד האט זיך די אייגענע עבירות דעמאלטס קענען זיי אוועקגיין. אבער אז נישט האט עס נישט קיין שום פשט ווייל ובנים לא יומתו על אבותם, אפילו ביי כרת קען נישט זיין ס'זאל זיין כליה אז דער קינד זאל שטארבן וועגן די עוון פון די עלטערן, דארט ווען דער קינד איז שוין העכער די בר מצוה און ער האט נישט קיין אייגענע עבירות. און דאס איז די מעלה צווישן שמח בחור וילדותך צווישן 13 און 20, ווייל דעמאלטס וועגן די עלטערנס עבירות קען ער שוין נישט שטארבן, וועגן די אייגענע עבירות אויך נישט, איז דאס די גרעסטע מעלה, ועד כאן דברי יצר הרע. ווייל בסופו של דבר האבן מיר שוין געברענגט די פתחי תשובה די גאנצע זאך, אז ס'איז יא דא עפעס א געוויסע זאך ואין כאן המקום להאריך, אין בית דין של מעלה אויכעט, אז ס'זאל זיין פאר די 20 א געוויסע בחינה, נישט קיין עונש ממש אבער ס'איז דאך נישט גלאטיג. על כל פנים, אבער דאס איז אלעס געזאגט געווארן ביי אידן, אבער ביי גוים איז עס נישט אזוי. ביי גוים איז יא דא א זאך אז די קינדער קענען שטארבן, דאך נישטא קיין בר מצוה נישטא גארנישט, אז די קינדער קענען שטארבן בעוון אביהם, און ס'זאל זיין כליה ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר פון זיי. מ'זעט דאך להבדיל להבדיל ביי אהרן הכהן איז אויך געווען א גזירה פון כליה, מ'האט עס אויסגעפועלט תפילה עושה מחצה, ס'איז געווען א גזירה פון כליה. איי פארוואס דארפן די קינדער העכער די בר מצוה שטארבן אין די עוון מכלומפערשט פון אהרן הכהן? איז אויכעט ווייל ס'איז געווען אויף גאנץ כלל ישראל א טענה פארוואס מ'האט נישט מוחה געווען. כ'וועל זאגן נאך א קלייניגקייט, היינט איז א יארצייט פון א איד א תמים, אבער דער תמים מיט די גאנצע שיגעון איז האט אסאך אויפגעטון, מיר האבן נישט קיין השגה, רבי ישראל בער אדעסער, א גרויסער ערליכער איד האט געדינט דעם אייבערשטן בתמימות ופשיטות, שיגעון א תמים האט אים באארבעט, נישט משנה ווער עס האט אים באארבעט, אבער ער איז אנגעקומען אין צרפת און געמאכט אסאך בעלי תשובות. אפילו ביי אונז אין ארץ ישראל איז געווען א איד זלמן שזר, ס'איז געווען א גרויסער מאמין, פארשטייט זיך געווען פארדרייט אבער געהאט אסאך אמונה, האט ער געהאט קשר, ער האט אים געהאלטן אין אידישקייט, ער פלעגט גיין צום ליובאוויטשער רבי אויכעט. האט אפילו געפרעגט פאר ליובאוויטשער רבי אז ווי קען דער רבי זיין משיח, אז רבי נחמן האט געזאגט אז משיח איז זיין א אייניקל, האט אים ליובאוויטשער רבי געזאגט אז ער איז א אייניקל. נעכטן איז געווען די יארצייט פון מאיר כהנא, און א גרויסער ערליכער איד, א אמת'ער מענטש, א גרויסער תלמיד חכם אוהב ישראל ואוהב ארץ ישראל, אן קיין שום חכמות, ריין פון שקר. אפשר איז ער געווען אביסל געכאפט אין התגרות באומות וואס דאס ברענגט שפיכות דמים, אבער ס'איז נישט זיכער די גאנצע זאך, ווייל מען פארדרייט עס אסאך, נישט פונקט וואס מען זאגט אז ער האט געזאגט האט ער געזאגט, ער האט געוואלט ס'זאל ווערן סדר און ער האט געוואלט מונע זיין שפיכות דמים. נאר דער אמת איז, ס'קען זיין ס'איז נישט געווען אין די ריכטיגע צייט, ווי מיר זאגן דאך אלו ואלו דברי אלקים חיים, ס'קען זיין בעצם איז דער רבי סאטמאר רב גערעכט אז מאכן דא א מדינה אין ארץ ישראל איז אינגאנצן נישט געווען אויפן פלאץ, און דער רבי דער חכם עדיף פון נביא האט עס געזען, אבער דאס איז נישט געזאגט געווארן לאחר המעשה, לאחר המעשה איז זיכער, וויאזוי זאגט מען, וויאזוי זאגט מען צוריק גייט א קאזע, און נישט און נישט די הלכה וואס איז געווען פארדעם איז נאכדעם, ס'איז א אנדערע סארט מציאות, אבער על כל פנים לאחר המעשה, ס'איז דאך אלעס מן השמים. ס'איז נישט געווען קיין בחירה אין דעם ענין, ס'האט אזוי געדארפט זיין. איז געקומען למעשה ביי ששת הימים, איז געווען א שעת הכושר, א עת רצון, מ'האט דעמאלטס געקענט ארויס, ימח שמם ארויסווארפן אלע אראבערס פון דא, נישט הרג'נען, ארויסווארפן פון דא, מ'האט געקענט צוברעכן די טרייפענע מסגד, און לפי אסאך פוסקים וואס מ'דארף בויען די בית המקדש וואלט מען געקענט בויען די בית המקדש, אבער ווייזט אויס ס'איז נישט געווען די ריכטיגע מינוט. און נאך ווער ס'האט געשטערט מהרסיך ומחריביך ממך יצא די גרויסע רשע שם רשעים ירקב משה דיין. און דער ליובאוויטשער רבי האט אויך געזאגט דעמאלטס אז דעמאלטס איז געווען א שעת הכושר מ'האט געקענט ארויסווארפן אלע אראבערס. אבער דעמאלטס ווען מאיר כהנא האט גערעדט פון דעם איז שוין נישט געווען די שעת הכושר. איז ממילא דעמאלטס איז שוין א שאלה טאקע פון התגרות באומות וואס איז נישט למעשה האט זיך עס געענדיגט ווי ס'האט זיך עס געענדיגט און דער גרויסער גאון וצדיק האט זוכה געווען צו זיין פון די קדושים. סא אוודאי איז א גרויסע ענין צו גיין ביי זיין ציון קען מען זיכער זעהן ישועות נאר אלץ אויף א אופן ס'זאל נישט זיין א ענין פון התגרות באומות. ווען מיר רעדן די ענין פון ארויפגיין אויפן הר הבית איז אוודאי על פי הלכה קען מען טרעפן היתרים אבער ס'אויך גובל אין התגרות באומות און שפיכות דמים. זאכן וואס איז איבעריג וואס ס'פעלט נישט אויס דארף מען נישט טון. על כל פנים מאיר כהנא איז געווען אסאך ערליכער פון די פרומע חברי כנסת, ער האט נישט געוואלט מאכן די הצהרה, ער ברענגט אמאל רבי איטשע מאיר מארגנשטערן, פון די שארפסטע זאכן פון ויואל משה די ענין פון הצהרה, און ער האט עס טאקע נישט געוואלט מאכן, און וכו' וכו' ואין כאן המקום להאריך, ער איז געווען א גרויסער ערליכער איד, זיין ווייב, זיין זון מיט זיין ווייב, די קדושי עליון שרפי מעלה מה כאן עומד ומשמש אויף וואס איז מען עומד ומשמש, זאל זיין גוט פאר אידישע קינדער מ'זאל ניצול ווערן פון די אראבערס די שונאי ישראל. ער איז געקומען פון א גאר א חשוב'ע משפחה, עס האט זיך געדרייט ביים רבין פון לובלין, כ'מיין צאנז רב, ייטב לב ביי אלע צדיקים. כ'האב געהערט אמאל פון שמואל זאנוויל פאגעל וואס האט גערעדט פון זיין טאטע, וואס האט אליין געהערט פון מאיר כהנא, זענען דאך געווען די כהנים מיוחסים, תלמידי חכמים, חסידישע אידן, אז זיינער א זיידע איז ער געווען א הויעכער, אין פרשת אמור האט ער עולה געווען כהן ביים רבין פון לובלין, און דארט איז געווען אזא הענגלייכטער וואס איז געווען העכער די בימה, און אזוי ווי ער איז געווען א הויעכער האט ער זיך אריינגעקלאפט אין דעם און ס'האט זיך אנגעגאסן שמן אויף אים. האט דער כהן געזאגט די קריאה וואס מ'האט דעמאלטס געליינט, האט דער רבי פון לובלין געזאגט, והכהן הגדול מאחיו אשר יצק על ראשו שמן המשחה. זכותם יגן עלינו פון די אלע צדיקים, ס'איז דא א ווערטל, כ'קען נישט איבערזאגן אפילו די ווערטל, א טאג פריער איז געווען קארלעבאך, דער אייבערשטער העלפן זכותם יגן עלינו פון די אלע צדיקים, און זאל זוכה זיין צו אלע ישועות. מיר זאגן אביסל ווייטער אין מצוה רכ"א, וכרמך לא תעולל. די זעלבע זאך וואס מען האט גערעדט נעכטן די עשה איז היינט די לא תעשה. קען אויך זיין על דרך וואס דער רבי ר' מיילעך זאגט אז די כרם מיינט מען די סודות התורה, די פשט לא תעולל ס'געהערט נישט פאר קינדער, לעולם ימעל אדם כריסו בשעת שפוסקין בקדושה, שפעטער קען מען זיך איינלייגן אין די כרם, אין די יינה של תורה. זאגט ער דא וכרמך לא תעולל די גאנצע זאך. עוללות הם ענבים קטנים הנמצאים בכרמים לפעמים, המפקיר כרמו וחזר וזכה בו חייב בעוללות. אבער האט זוכה געווען פון א הפקר פון א צווייטן איז ער פטור פון די עוללות. טאמער ס'איז געווען זיין אייגענע זיין אייגענע כרם, ס'איז נאר געווארן הפקר וועגן דעם ווייל ער האט עס מפקיר געווען מיט א הערמה, איז נאכדעם וואס ער האט זוכה געווען צוריק איז חייב בעוללות, אבער ס'איז געווען א אמת'ע הפקר, א הפקר של אחר איז פטור מן העוללות. די אלע מתנות עניים אין בהם טובת הנאה לבעלים, ער קען נישט מחליט זיין פאר וועמען צו עס געבן, נישט נאר ס'איז נישט זיינע, נאר אפילו נישט קיין טובת הנאה אויך נישט, ער קען נישט מחליט זיין פאר וועמען צו עס געבן, נאר די ארעמעלייט קומען אליין און יעדער נעמט, און ווער ס'האט געכאפט האט געכאפט. און אפילו דער בעל הבית אליין איז א עני איז ער מחויב צו געבן עוללות און ער קען עס נישט נעמען, ער האט עס גענומען מוציאין אותו מידו. נאר אין העניים דהלכה זוכים בעוללות עד שיתחיל בעל הכרם לבצור כרמו לכל הפחות ג' אשכולות. און טאמער ס'האט זיך אזוי געפירט מן השמים אז דער גאנצער כרם געווען עוללות, שאין לו לא כתף ולא נטף געהערט די גאנצע פאר די ארעמעלייט. אויף דעם דארף זיין א עקסטערע דרשה פון וכרמך לא תעולל אפילו כולו. אבער אויכעט אלעס איז נאר נאכדעם וואס ער הייבט אן צו שניידן. פאר ער הייבט אן צו שניידן האבן זיי נישט זוכה געווען. אבער דער בעל הבית איז נישט מחויב צו גיין שניידן כדי די ארעמעלייט זאלן עס קענען נעמען. המקדיש כרמו, פאר מען האט געוויסט נישט געוויסט אז ס'איז דא עוללות האט ער עס מקדיש געווען, איז אין עוללות לעניים. אבער טאמער ער האט עס מקדיש געווען נאכדעם וואס מען האט שוין געוויסט אז ס'איז עוללות, האט ער נישט געהאט קיין רעכט צו עס מקדיש זיין, ס'געהערט פאר די ארעמעלייט געהערט פאר די ארעמעלייט, ער קען נישט מקדיש זיין א זאך וואס ס'געהערט נישט פאר אים. א שותפות ישראל ועכו"ם, איז די חלק פון דעם איד איז חייב בעוללות ולא של עכו"ם. ברענגט ער דא א שאלה, א מענטש שניידט די תבואה פאר ס'האט געברענגט א שליש, איז צריך עיון חייב בעוללות. ספק עוללות לעניים שוין גערעדט אויבן דער דרש, און אלעס איז ס'גייט צוזאמען מיט פאה ונוהג בזמן שדין פאה נוהג. מ'האט שוין נעכטן גערעדט די מחלוקת פון די רמב"ם מיט די רמב"ן, וואו דער רמב"ם לערנט אז עוללות ביי כרם איז אנשטאטס פאה ביי אנדערע אילנות, דער רמב"ן לערנט ס'האט נישט קיין שייכות, אז ביי כרם איז אויך דא פאה, נאר ביי כרם קומט צו נאך א זאך א גזירת הכתוב, עוללות. און ווי לשיטת הרמב"ן ווי לערנט מען ארויס פאה ביי אנדערע אילנות? מ'לערנט עס ארויס פון זית. זאגט די הייליגע תורה הקדושה. ס'איז געווען אז די דריי טעג איז די יארצייט איינס נאכן צווייטן, י"ז חשון, ט"ז חשון איז די יארצייט פון קארלעבאך וואס האט געמאכט מהפכות אויף די וועלט מיט זיין גרויס אהבת השם וואס ער האט געהאט, אהבת התורה, אהבת המצוות, אהבת ישראל, אהבת הבריות, אהבת ארץ ישראל. און איז אראפגעגאנגען למטה מעשרה ממש און געמאכט מהפכות אין די וועלט, מסירת נפש וואס ער איז געווען מוכן אוועקצוגעבן יעדע רגע פארן אייבערשטן פאר די תורה פאר אידן די וועלט און יענע וועלט. און זיין גרויסע אור שיינט נאך עד היום. און א טאג נאכדעם י"ז חשוון איז געווען די יארצייט פון מאיר כהנא וואס איז אויך געווען דער גרויסער מסירות נפש פאר אידן דער גרויסער אוהב ישראל, מסירות נפש פאר אידן האט זוכה געווען צו ווערן א קדוש. און היינט איז דער יארצייט פון אדעסער. איז געווען א ווערטל פון נארישע מענטשן וואס האבן געזאגט אז דאס איז די אלע דריי עבירות פון די קנאים, אז ס'איז עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים. אז ביי די אדעסער איז דא עבודה זרה, חס ושלום, אבער ס'איז אמת אז אמונות טפלות איז גובל אין עבודה זרה. ס'איז נישט דן צו זיין אים, אבער ער האט אפילו מצליח געווען ארויסצושלעפן א בריוו פון ר' משה פיינשטיין, אבער די זאך איז שטותים ס'איז גובל אין די זאכן. און אויף קארלעבאך האבן זיי געזאגט גילוי עריות אלץ וועגן דעם ווייל ער איז נישט געווען אויסגעהאלטן 100% הלכה'דיג בקדושה וטהרה, כאטש ער האט עס געמאכט מיט א גוטע כוונה וועגן דעם האט ער זוכה געווען צו תשובה, אבער דאך איז עס נישט געווען אויסגעהאלטן הלכה'דיג, עס איז השם ישמרינו, ממילא האט מען דאס געזאגט אויף אים. נאר א ערליכער איד העלפט דער אייבערשטער האט נאך תשובה געטון בחיים חיותו, און גדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם, וואס ער מאכט מהפכות אין די וועלט. און אויף מאיר כהנא האבן זיי געזאגט שפיכות דמים, ס'איז התגרות באומות השם ישמרינו דאס ברענגט צו צו שפיכות דמים. על כל פנים, די אלע אידן זענען געווען ערליכע אידן בלתי לה' לבדו, האבן זיי זוכה געווען אז אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם, און מאיר כהנא האט זיך האט זוכה געווען צו ווערן א קדוש, און קארלעבאך האט זוכה געווען צו תשובה, און פון אדעסע אויך ברוך השם, דער אייבערשטער געבט אכטונג. דער אייבערשטער געבט אכטונג די אלע ענינים. נאך א ווערטל וואס איז געווען, ס'איז געווען אין די זעלבע יאר דאכט זיך, איז געווען דריי לוויות מ'זאל נישט וויסן וואס מ'האט געזינגען. דער רבן של ישראל גאון הגאונים קודש קדשים איש אלוקים דער הייליגער ליובאוויטשער רבי, דער הייליגער ליובאוויטשער רבי וואס האט געמאכט לתקן עולם במלכות שקי, אנגעגרייט די וועלט צום משיח, וואס מ'האט געזינגען ביי זיין לוויה אויך מענטשן וואס ס'כאפט זיך אן די שיגעון און מ'האט דארט געזינגען. יחי אדונינו. אין קארלעבאך וואס מ'האט דארט געזינגען חסדי השם כי לא תמנו באלד וועט מען זעהן פארוואס. און ביי אדעסער וואס מ'האט אויך געזינגען די משוגענע ניגון די ניגון פון ננח. אבער ס'נישט משנה וויבאלד ער האט מחזיר געווען בתשובה פרייע מענטשן איז אויף זיי געזאגט געווארן מוטב שיהיה שוטה כל ימיו ואל יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. און ס'איז סודות מן השמים, אזוי ווי ס'איז דא שגעון ביי די קליפה, איז זה לעומת זה באחרית הימים דארף אמאל זיין שגעון ביי די קדושה בדרך במקש תתפתל. איז וואס איז דער סוד הענין פארוואס האט מען געזינגען חסדי השם אין די לוויה פון קארלעבאך? איז איך האב דעמאלטס געדענק איך די צעטלעך, אויף די כותרת פון די צעטלעך איז געווען חסדי השם כי לא תמנו, איך האב נישט געוואוסט פארוואס, און מ'האט טאקע אזוי געזינגען ביי די לוויה אויכעט. שפעטער האב איך געהערט פון משה פארוואס, ווייל ער איז געווען אויפן פליגער נאך די גאנצע מעשה, און אפשר עפעס א רעבעצן, סקווערע רעבעצן צו ווער האט אים געבעטן זינגען א ניגון, און ער האט געזינגען דאכט זיך מיר די סאטמארע חסדי השם, ער האט דאך כסדר האט ער גערעדט פון חסדי השם כי לא תמנו ווי אלעס איז חסד, וואס באמת איז די ארגינאל פון חסדי השם שטייט אין איכה, און. און ווען ער און ווען ער איז ארויף די הויכע פאל חסדי, אינמיטן אינמיטן איז ער געבליבן אינמיטן איז ער געבליבן סטאפ. ביז מ'האט געכאפט אז ער איז אוועק, ער איז אוועק פון גרויס אהבת השם פון כלות הנפש, פון חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו רחמיו. וואס דאס איז געווען זיין שפראך וואס ער וואס ער האט גערעדט אלעמאל איז געווען חסד, וואס חסד איז אהבה. דערפאר האט מען אזוי געשריבן אויף די צעטלעך, אז עד כדי כך האט מען עס געזינגען ביי די לוויה. איז די אלע די אלע דריי צדיקים, די ליובאוויטשער רבי וואס איז טאקע געווען דער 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 שיא השלימות, דער אדם גדול, דער רבן של ישראל דער מנהיג הדור, און קארלעבאך וואס האט אויך געמאכט גרויסע מהפכות אין די וועלט איז אויך געקומען פון זעלבן שורש, און און אדעסער, אלע האבן זוכה געווען מען זאל זיי באגלייטן מיט שמחה. די יסוד הענין נעמט זיך פון ר' מאיר שפירא וואס האט אלעמאל געארבעט אויף די ענין פון שמחה, דער וואס האט געמאכט מהפכות אין די וועלט אין די עולם הישיבות אין די לימוד התורה בכלל, און ער איז נעבעך אוועק פון חובות וואס ער האט גענומען אויף זיך מיט אלע זאכן, און ער איז שוין געווען קראנק, האט ער געבעטן אז בשעת ער שטארבט ביי יציאת נשמה זאל מען זינגען א פרייליכע ניגון, מען האט געזינגען עפעס א ניגון, ער האט דאך געמאכט אסאך ניגונים, און ס'האבן געהערט פון דעם דער זיידע קאשוי רב מיט די הוניאדער רב, זיי האבן זייער מקנא געווען, זיי האבן געבעטן מ'זאל עס ביי זיי אויך מאכן, און אזוי האט מען געטון ביי זיי. און דער רב זכרונו לברכה אויך, ממש פאר די הסתלקות, האט ער געפרעגט צו יעצט קומט די ניגון. און אזוי האט מען געטון ביי תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה א תלמיד פון רב, וואס מ'האט געזינגען א ווארעמע ניגון ביי די לוויה זיינע. ס'איז א גרויסע זאך, אלעס איז מיט שמחה כי בשמחה תצאו. לאמיר זאגן אביסל ווייטער אין די הייליגע תורה, ויאמר ה' אלוקים לא טוב היות האדם לבדו זאגט די תורה אעשה לו עזר כנגדו. מיר האבן שוין גערעדט נעכטן ווי מען רעדט אין דעת בעלי בתים ווי ס'קוקט אויס אז לא טוב פאר וועם איז דאס נישט גוט פארן מענטש, דער מענטש האט זיך האט זיך נעבעך נישט א עצה געבן אליין, איך מוז אים מאכן א עזר כנגדו עס זאל זיין ווער ס'העלפט אים ארויס. אבער. רש"י מיט די חז"ל פארשטייען נישט אזוי. פארוואס? ווייל ס'שטייט נישט לא טוב לאדם להיות לבדו. לא טוב פאר די וועלט, פאר די זאך, לא טוב היות האדם לבדו. פארוואס? זאגט רש"י שלא יאמרו שתי רשויות הן, הקדוש ברוך הוא יחיד בעליונים ואינו זוג, וזה בתחתונים ואינו זוג. עזר כנגדו זכה עזר לא זכה כנגדו לא לחם. וואס זאגט די פסוק איז א יסודות'דיגע פסוק. פשט איז אזוי, דער אייבערשטער וואלט ווען געקענט באשאפן דעם מענטש ער זאל זיך יא קענען אליין א עצה געבן, פארוואס דארף ער הילף? דער אייבערשטער האט אים געגעבן מער כוחות ער זאל זיך קענען מתמודד זיין אליין. האט דאך דער אייבערשטער געמאכט ער זאל זיין שוואך בכוחות הגוף והנפש, אז דער גרעסטער געלונגענער מענטש קען זיך נישט א עצה געבן אליין. עד כדי כך מ'האט שוין גערעדט אז די מלאכים האבן נישט געטארט ווערן באשאפן די ערשטע טאג, ווייל דעמאלטס וועט מען זאגן חס ושלום אז זיי האבן ארויסגעהאלפן דעם אייבערשטן, און איז די ערשטע טאג איז אלעס באשאפן געווארן, נישט געווען קיין עולמות עליונים, ס'נישט געווען קיין מלאכים, נאר די צווייטע טאג ווען בעצם איז שוין אלעס געווען, דער כח היולי איז שוין געווען, דעמאלטס האט מען געקענט ווערן באשאפן. אבער וואס טוט זיך מיט דער מענטש, דער נשמה איז דאך יא באשאפן די ערשטע טאג פאר אלעס, אבער די נשמה איז א מענטש, מיט דעם וואס ער איז העכער פון מלאכים, אבער ער איז א מענטש. אויף א מענטש, א מענטש ווייסט, א מענטש וועט קיינער נישט טראכטן האט געהאלפן דעם אייבערשטן, א מענטש איז א מענטש. על כל פנים, א מענטש, א מענטש איז מוגבל. איז דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט אז דער מענטש זאל זיין שוואך עד כדי כך אז דער געלונגענסטער מענטש אן קיין ווייב קען ער זיך נישט קיין עצה געבן, כדי אזוי וועט מען נישט אנקומען צו כפירה. ווייל מ'וועט זען דער געלונגענסטער מענטש אן א ווייב קען ער זיך נישט א עצה געבן. איז לא טוב נישט פארן מענטש, פאר די וועלט, פאר די זאך, לא טוב היות האדם לבדו, און ער זאל זיין שטארק אויף א אופן ער קען זיך אליין א עצה געבן. איך וועל אים מאכן אזוי שוואך אז אעשה לו עזר כנגדו. און וועלכער מענטש וואלט ווען געוואלט חתונה האבן מיט א פרוי? א פרוי איז דאך נאר קאפ-בייטינג, אשה אחת מאלף לא מצאתי, אבער דער מענטש איז אזוי שוואך אז יעדער נארמאלער מענטש זעט אליין קען ער זיך נישט קיין עצה געבן. דא איז דא נאך א נקודה. א גרויסע חקירה. וועגן וואס האט מען געמאכט די פרוי? וועגן קינדער? צו וועגן אנדערע זאכן? נארמאל אין דעת בעלי בתים פארשטייט מען זיכער, סתם א פרוי, ליבשאפט, געשמאק, ענדזשויען. דרך אגב קומט ארויס קינדער. און נארמאל נארמאל קוקט אויס אז דעת תורה נישט אזוי, פארקערט די מטרה איז קינדער, אנדערע זאכן אבער נישט די מטרה איז קינדער. און אזוי און ס'איז נישט נאר און ס'איז מער פון דעת בעלי בתים, זאגט עס נאך פון קודש קדשים דער הייליגער ריזשינער, וואס עפעס א משכיל איז געקומען צו אים, דער רבי פלעגט זיך נאכזאגן, ער זאגט אז מ'זאגט אז דער רבי איז א מלאך, זעט דער רבי פונקט ווי מיר, איך האב א ווייב און קינדער, דער רבי האט א ווייב און קינדער. דרך אגב פלעגט דער רבי נאכזאגן א אנדערע זאך אויכעט. אז דער ריזשינער האט אמאל, עפעס איינער האט געפרעגט עפעס א קינד פאר זיין טאטן, און דער ריזשינער האט געפרעגט וואס פרעגט ער? האט ער געזאגט אז דער רבי האט געזאגט ביי די אקדמות אז א מלאך האט זעקס פליגלען, און דו זאגסט דאך אז דער רבי איז א מלאך וואו די פליגלען? האט ער געוויזן אויף זיינע הייליגע זעקס קינדער דאס איז מיינע פליגלען, מיט זיי גייט ער ארויף אין די עולמות, דער ברא מזכה אבא די קינדער העלפן צו דעם טאטן. ונחזור לענינינו. האט דער ריזשינער געזאגט, יא, איך האב א ווייב און קינדער און דו האסט א ווייב און קינדער, אבער ס'איז נישט די זעלבע זאך. דו האסט קינדער ווייל האסט געוואלט א ווייב, במקרה איז ארויסגעקומען קינדער. איך האב א ווייב ווייל איך האב געוואלט קינדער. די מטרה פון די ערליכע איד בפשטות איז קינדער. אבל עדיין אז דער ריזשינער האט עס געזאגט איז דאס אוודאי אמת ויציב, אבער עדיין איז דא אין דעם נאך א צד, און ס'איז בעצם נישט קיין סתירה. ס'איז יא דא א צד אז די מטרה איז די זאך אליין, ס'איז גרויס, ווייל ס'איז טאקע דא תיקון לאה, אבער ס'איז דא א סוד פון תיקון רחל וואס דאס איז א עבודה פאר זיך און א יחוד פאר זיך, און אזוי וועט מען זען אז ס'איז נישט אזוי פשוט די גאנצע ענין. פארוואס? ווייל ווי ווער ס'לערנט די פסוק דא, רעדט מען דא בכלל נישט פון קינדער. די מטרה אעשה לו עזר כנגדו איז אזוי ווי מיר האבן גערעדט ס'האט גארנישט צו טון מיט קינדער, אעשה לו עזר כנגדו האט גארנישט צו טון מיט קינדער. במקרה האט שפעטער אזוי דער אייבישטער געמאכט אז ס'קען נישט ארויסקומען קינדער אן דעם, אבער נישט דאס איז די מטרה. דער אייבישטער האט געקענט מאכן ס'זאל ארויסקומען קינדער אויף א אנדערע אופן. וועלכער מענטש איז דען חתונה מיט א פרוי? בפרט א הייליגער מענטש איז דאך אוודאי נישט קענען חתונה מיט א פרוי, ס'איז קאפווייטיג ברוחניות וגשמיות. האט דער אייבערשטער געמאכט אז מ'זאל נישט קענען מאכן קינדער נאר אויף דעם אופן, און אפילו ערליכע אידן וואס דארפן גארנישט, קינדער דארפן דאך אלע, אפילו ערליכע אידן וועלן נישט מתפלל זיין אויף גארנישט ווייל זיי דארפן נישט גארנישט, אבער קינדער איז דאך דער רצון השם וואס יעדער וועט מתפלל זיין. דערפאר איז הקדוש ברוך הוא מצוה לתפילתן של צדיקים, האט מען זיי געמאכט די בעיה פון קינדער וואס דאס דארפן ערליכע אידן אויכעט, און ממילא וועט ער מוזן חתונה האבן, דער אייבערשטער האט געמאכט כפה עליהם הר כגיגית אז די גרעסטע קדושים זאלן מוזן חתונה האבן ווייל מען קען נישט האבן קינדער אנדערש, איז בעצם איז די מטרה נישט קינדער, די מטרה איז די זאך פאר זיך. מוזט דו וויסן דער גרעסטער צדיק מען זאל זיך נישט איינרעדן אין אים, ער איז אויך א בשר ודם און האט אויך א פרוי, אזוי מען זיך נישט אין דעם גרעסטן צדיק זאל מען זיך נישט קענען איינרעדן. און פארקערט פון דעם וואס מען זעט אז ער האט קינדער זעט מען זעט מען אז דער גרעסטער רוחניות'דיגער מענטש איז אויך מגושם, איז אויך א מענטש, מילא וועט זיך קיינער נישט קענען איינרעדן אין אים. האט עס טאקע א שייכות. און דאס איז טאקע בעצם ווי דער גאנצער שאלה ותשובה פונעם חוקר מיטן מקובל מקלומפערשט, וואס דער רמחל ענטפערט כאילו אז עס איז א תשובה פאר א חוקר וואס גייט נאר בדרך הנגלה, און ער גייט בדרך האמת אז דער נגלה מיטן נסתר גייט צוזאמען. און דער חוקר טענה'ט אז די גשמיות איז נאר א אמצעי, און ער בדרך הקבלה טענה'ט אז דאס איז א מטרה. איז דער טאמער מען דארף נאר עסן מען זאל האבן כח און טרינקען מיט אלע זאכן, אט איז טענה'ט דער רמחל האט דאך דער אייבערשטער געקענט מאכן אנדערש, דער אייבערשטער האט געקענט מאכן אזוי ווי די מלאכים מען זאל קענען לעבן אן עסן טרינקען שלאפן, מען זאל קענען ברענגען קינדער אויף א אנדערע אופן, אלא מאי איז דא א ענין אין דעם, דאס איז דער אמצעי איז א מטרה פאר זיך. נאר מיר האבן שוין גערעדט אויב אזוי וועט א מענטש עסן אפילו ווען ער איז נישט הונגעריג, און טרינקען אפילו ווען ער איז נישט דארשטריג פאר די ענין, און שלאפן אפילו ווען ער איז נישט שלעפעריג פאר די ענין. עסן און טרינקען איז העלאת הניצוצות, ביים שלאפן גייט מען נאר אויף אויבן, ער וועט האבן שייכות מיט די ווייב פאר די ענין וואס איז טאקע גרויסע יחודים. אויף דעם איז דער פשט, מען האט שוין גערעדט ווי ר' נחמן רעדט אין פרשת כי תבוא, כי נפשך תאוך ואין כאן המקום להאריך, אז אז ניין, די גשמיות מיט די רוחניות גייט צוזאמען. ווען דאס איז א אמצעי איז פשט ער איז הונגעריג, איז א סימן אז דא איז דא א ניצוץ וואס ער דארף מתקן זיין, צו טרינקען, אז ער איז שלעפעריג איז א סימן אז יעצט דארף די נשמה ארויפגיין אויבן, אז ער האט די חשק צו די ווייב איז א סימן אז יעצט איז א שעת הכושר וואס ער קען מאכן גרויסע יחודים, און אז מ'וועט זוכה זיין וועט ארויסקומען דורות ישרים מבורכים. אבער טאמער אין גשמיות איז נישט קיין אמצעי איז עס נישט קיין מטרה אויך נישט, ווייל יעדע זאך פירט זיך אין די הנהגה פון אויבן. און דאס האב איך געזען פון רב קוק אויכעט וואס עס שטייט ביי איינע פון תנאים וואס ווען עס האט אים ער האט מער געהאט חשק אמאל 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 האט ער מער געהאט חשק צו די וויין און האט געמאכט קידוש ווי מען דארף לכתחילה אויף די וויין, און אמאל איז ער מער געפאלן די חלה און האט געמאכט די קידוש אויף די חלה. פרעגט ער ביי גרויסע מענטשן גייט לפי די חשק, אבער זאגט ער ביי גרויסע מענטשן טאקע ווי שטייט פון צדיקים פירט זיך אלעס פון אויבן, אז אים האט אנגעכאפט צו מאכן קידוש אויף די חלה, האט ער געוויסט אז יעצט איז דא א ענין ער זאל מאכן קידוש אויף די חלה. ווייל מיר האבן שוין גערעדט, נארמאל די קידוש איז די בחינה פון יין גבירה וואס די עיקר קידוש ליל שבת, אבער אמאל ווייזט אויס ס'איז געווען א ענין פון חסדים ס'האט געדארפט זיין לחם. איז מיט דעם וועלן מיר ענדיגן דאס מיר רעדן מארגן באריכות, מארגן איז עס פרייטאג אפשר די אנדערע וואך, עזר כנגדו זאגט רש"י זכה עזר לא זכה כנגדו להילחם ס'איז דאך א סתירה. און דא זאגט שוין די שבט מוסר אז ס'איז כנגדו להילחם ווי מיר רעדן דאך אז די פרוי האט בכלל נישט קיין בחירה, בפרט די אייגענע פרוי שטייט שוין אין יל דאס איז זיכער אז זי האט נישט קיין בחירה. איז ממילא איז דאס טאקע די פשט אויב ס'איז כנגדו איז זיי נישט איר מאשים זיי זיך מאשים זיך אליין א סימן אז דו טויגסט נישט דאס איז דיין תיקון. און דאס טאקע עשה לעזר, נאר אמאל איז דאס אויף א אופן פון עזר כפשוטו, און אמאל איז דאך די עזר וואס די עיקר איז אויף יענע וועלט אויף א אופן אז ס'איז כנגדו. איז די עזר כנגדו גייט צוזאמען. דאס אז זי האט פארקערטע תכונות פון אים, ער איז חסד ער איז גבורה, איז דא עקשן, איינער איז משלים דעם צווייטן, דאס איז דער עזר. דארף מען זיך לאזן פירן פון אויבן, דער אייבערשטער העלפן. רבי נחמן האט נישט געוואלט זיין אפילו אפאר טאג אליין ווייל ער וויל נישט זיין בכלל לא טוב היות האדם לבדו, אין דעם ענין איז תלוי אז מען דארף לערנען מיט א חברותא, און ס'איז דא א ענין פון התבודדות אבער רובא דרובא צייט טאר מען נישט זיין אליין, ווי דער רבי ר' מיילעך זאגט א מענטש לערנט אן קיין חברותא, יענער זעצט זיך צו, זעצט זיך צו אלס א חברותא. אפילו דער סטייפלער זאגט בפשטות היינט איז נישט שייך חרב לבדים ווייל מען לערנט מיט די גמרא, אבער מבחינת סגולות זאגט דער רבי ר' מיילעך איז היינט אויכעט א פראבלעם. און זאגט ער א קהילה אן קיין מנהיג זעצט זיך יענער אוועק אלס א מנהיג, לא טוב היות האדם לבדו. דער רבי האט מיר אמאל אויך געזאגט כ'רעד שוין רבי, קיינמאל נישט זיצן אליין, לא טוב היות האדם לבדו. האט דער אייבישטער אזוי געמאכט טאקע אז א מענטש קען זיך טאקע נישט א מענטש קען זיך טאקע נישט אליין א עצה געבן כדי מען זאל נישט זיין אליין. דארף אלעמאל זיין צווישן מענטשן, זיצן צווישן אידן. און אז מ'איז זוכה האבן צדיקים געזאגט קען מען מאכן די התבודדות בשעת'ן דאווענען אליין, און דארט רוקט מען אריין במחשבה די אלע פרייוועט צרכים ברוחניות וגשמיות וואס דער מענטש דארף האבן. און מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל ר' נחמן לשיטתו וואס ער האלט אז מ'דארף זיך צווינגען ביים דאווענען צו טראכטן פירוש המילות דווקא, איז דאך הוא עיקר חסר מן הספר די תפילה ואיסורא דאורייתא, דארף מען מאכן עקסטערע התבודדות. אבער אויב מען גייט מיט די מאור שמש ווי די אנדערע מען דארף זיך נישט צווינגען, מ'איז זיך מקשר מיט די צדיקים און די צדיקים מאכן שוין אלעס. און מען קען יא אוודאי אוודאי דא דארט האט מען דאך אין זינען פירוש המילות, אבער ס'נישט קיין פראבלעם אז ס'קומט אריין ווי שטייט אין די פוסקים אויכעט די אלע אנדערע צרכים אין קאפ בשעת'ן דאווענען, די אלע אנדערע זאכן וואס ער דארף, האט ער שוין יוצא געווען בשעת'ן דאווענען די התבודדות מיט די תפילה באיסורא דאורייתא בשעת'ן דאווענען. און דאס איז די פשט וואס ס'שטייט וואס די קשיא איז, כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, כ'האב שוין אסאך מאל געזאגט, אז א מענטש א מענטש ווייסט נישט, א מענטש ווייסט אפילו ער וועט נישט קענען אינזין האבן, אבער כאטש איין ברכה זאגט די גמרא וועט ער קענען אינזין האבן קען ער דאווענען, ס'איז נישט טאר ער נישט דאווענען. און זאגט די גמרא וואס איז א ברכה די ערשטע ברכה, איז דאך די קשיא, טאמער האט ער נישט אינזין געהאט די ערשטע ברכה, דארף ער נישט איבער דאווענען ווייל אפשר האט ער די צווייטע מאל אויך נישט אינזין האבן, אבער וואס א זכות האט ער צו גיין ווייטער? האב איך געזאגט אז די פשט איז מען מיינט נישט דווקא די ערשטע ברכה, אז א מענטש ווייסט משך די דאווענען וועט ער עפעס אינזינען האבן מעג ער דאווענען. און ס'מיינט נישט דווקא די ערשטע ברכה, די גמרא מיינט נאר צו זאגן אז לכתחילה איז די חשוב'סטע די ערשטע ברכה, אבער אוודאי בדיעבד איז עס נישט דווקא די ערשטע, בדיעבד איז עס נישט דווקא די ערשטע ברכה. זאל דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זיך מדבק זיין אין תורה תפילה רעדן צום אייבערשטן, מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.